Nabi Adam nganik buah kuldi, makung kuk sipak kesipak di telon ni. Aduh, ti lepas dojak banguk kidang kung sampai di tenai ni, nyampot di galah ni, maka galah ni bakasna galah ni ragah ji nyegul no buah kuldi. Teori cutik yang nganik jak Siti Hawa. Siti Hawa nganik mena, aduh lepas jak lungkung ni kung sampai di tenai, ngampot maneh disan. Mojong Siti Hawa ni tumbai semakung nganik di belah rua aku ni pai. Dikacah kimak di belah rua aku ni saya. Ar-rijalu qawwamu 'alan nisa. Laki-laki itu pemimpin bagi seorang perempuan. Perempuan itu ladang bagi seorang suaminya. Pandai ladang mawat? Kebun. Ladang itu kebun. Dengis adinda ananda berdua, bahwa istri kita itu kebun. Kebun rekam. Dan boleh kau datangi kebunmu itu kapan niku haga. Aga nengah jak luho ngasih silahkan. Nyeripak jak asar nunggu maghrib mawek ciga ni. Aga jak subuh marah, aga tengah bingi marah. Sesejaran aga ngurit berak sulan, aga ticuar kena bingi kelem ngasih. Terserah anda, karena itu kebunmu. Bu. Jadi kiragahnya aga nengah kapan ia aga wah sangun kebun nitian. Iya udah teman kedana. Aja awak saya Bombay curhat jama sekin dua kepecakan ya Khairil jemoh sekami jaga agawat penayuhan di bingi ji masak semawas jam 3 ya minjak jam 3 jam setengah pak aga masak ragah ni ngorau mulai aga mandi junub setengah semi semawas aga kumpul jama rak ni bermasak berbarong meliam ngebang meliam maniliak tan ruyus kidang mak titurutkan berdosa tinggal milih gawah ancak keliam mana pencak berdosa. Mana kau bu? Ancak meliam pencak berdosa. Ancak meliam asal dang berdosa kan kan ya? Nah, iya, karena ladang bagimu. Tapi kita harus tahu Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Karena namanya ladang, hasil ni ladang udi, hasil ni kebun udi tergantung sang pemilik kebun. Nah, ananda, ki kebun ramaga merebu. Siapa yang harus bertanggung jawab? Saya ngedok kebun. Ki batangnya ke mahalau, siapa yang harus nguyun kene? Sekedar kebun. Dan angkah ngaharapkan kebun niaga mahalau, kebun niaga melamun hasil ni, kidang sekedar kebun ni mupuk mak kuawa, ngurit mak kuawa, nunas ni mak kuawa, ngetokkan hama-hama ni mak kuawa. Angkah nuntut ngedok hasil selamun kidang mak kuawa nguyun kone. Artinya ki kebun rekam singgi bapak, kebun rekam singgi mak bu hasil, saya disalahkan dang kebun ni. Saya disalahkan siapa? Sekedau ke kebun. Apabila istri nekam mak kebenaran, istri kita nangkal, istri neram agak ibadah, dan disalahkan bebai ini karena neram pemilik kebunnya. Paham tak? Paham? Paham bu? Kurang lau belikan pupuk. Apilah pupuk ore ya, api kilau neno. Bebok. Mak juga mehelau, melimuk. Tok kon jukuk ni, kurit. Mak taruh di kanik tupai kelapa, jaga. Babui kuruk, jaga. Ini tugas sang pemilik kebun. Jadi jangan hanya menuntut bebai mak kebenaran, bebai ngelawan jama ragah ni, tilawan jama butong. Paling bangik mertua situ salah pun. Seno dia datang nawai ni bapakmu, kan kena. Bangiknya ragah ki bebai ni ngelawan mak kebenaran. Tang nawai ni bak mo je kena. Giliran saya mak halau, giliran saya mak mahalau, mertua ti pepuskan. Giliran saya bangik-bangik mintu hamak kok tikeni pandai. Betik dan hema ni kak tengah tengah nerima saya bangik ini. Jadi aku dah, Pak. Ha? Masa petang 10 hempong harganya 50 ribu dijual, mintu aku dibelikan rokok sebungkus bawang. Giliran dia sebelah pas bapak ceklik mang ada duit, nengis mintu aja. Panen pari paling bangik ngayun kajong neram. Kabar ni bak dan adu yang getas, coba kita bang dacok mertua ti pepus itu mah. Tapi dengan catatan, Ibu, kidang ki kebun adu ti pupuk makwek juga subur, adu tuyun kan sesuai dengan aturan, mawat juga mahalau. Oh, dasar tanah ni dona jual gawo musim ku akal jual murah. Oh, temadan Khairil, temadan Ustaz, kebun agak dijual. Kita temadan ngejual ni dang dijual. Tanam sengon, tanam sengon ni mak perlu dirawat. Tanam sengon ni asal dicebuk kon ya kadua ni tagan kom balak ngalan sani damang segoan gawo buka kebun bare, selesai urusan. Ya Allah ya Rabb. Pak, halo, nyambung mawat? Wah iya, jelas lah. Ki mau kena geluk ni han nyambung ni, yakinnya ko. Atau temadan kedua-dua ni tukar tambah kau, Pak. Ah, kita sok diputo kita. Maka maka. Kali kena disebar ke di YouTube. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Tapi Bu, Bu, Ibu, ibu-ibu kira adu turus kon adu dipupuk, nah harus dirawat. Nerima tiandan kon di kebun, pandai kebun, kebun ni mak pandai api-api lah. Pokoknya kebun ni kan seperti tanah, hanya menerima. Dipupuk sesuai, digunakan pupuk ni. Oh, halo, penyakit ni laki-laki ni nyak kuji ragah satu bakas rasaku, walaupun beda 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 tipis lah keinginan laki-laki. Pertama ini juk ananda namonyi waktu lagi berpacaran yang ngeliak Yulida ini, tidak ada wanita yang tercantik kecuali Adinda Yulida. Lagi burasan, lagi pacaran. Setelah akad nikah, lagi mejong reji, wat mu nasi mesikop di bawah. Subhanallah, maka marah dah. Yang anak foto-foto pada daerah. Makum juga, luat. Setelah ngadu anak ruang ngadu telu, ternyata perempuan-perempuan di luar itu lebih cantik dari istri saya. Bohong nih, Bu, kita tanya tano. Siapa yang paling cantik di dunia ini? Istri saya, kadu depai ya nah. Bohong nih kagah kemenot. Kita termasuk nyak mun sebetulnya. Iya, ki lagi jo keji, lagi pengantin baru. Bulan madu paling paling di 3 bulan. Maka disebut bulan madu di mana mak mesaka. Hanya sesaat. Madu itu manis. Bulan madu itu bulan menghitung bulan. Tidak ada dikatakan pengantin baru itu, oh lagi tahun maduan lu di mangedon. Bulan madu. Angka sobok nihan anda berdua. Saya metok di sobok nihan. Ya kita no ketika pedom. Yulida nangis ragah ni manggol. Aduh, injuk lagu seriosa. Tano. Saya ragah ni kena mau ni. Nangis magol karena merdu. Semuanya indah. Ngurau karena bang senang nangis ni. Lagi bulan madu. Reno muneh si bebai dek di paniku rasa tenang nyaman di hati neram. Tunggu 34 tahun lagi aja sekam adu ngerasa. Ya Allah ya Rabbi, bebai ke kadu 34 tahun ngajong di orang-orang ni kadu kerabayan agapi do kayun ni. Ya lagi pengantin baru mak di orang-orang yang bergeluk rantong. Kira do Tuhan dipakai niko. Itu ni nak maniki lagi jauh aja ke adik sayang adik sayang. Kana ngedek wedok oi lagi mang ngedek adik lagi mang. Oi dipakai niko. Putungga serami ngarilongunya nyil makana. Nutok mak kuawa. Doi oi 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 sesibengin no. Nah laju ni kena laju ni ngokau ni. Sesibengin api gelap. Indah bulan madu. Semuanya terlihat cantik. Kidang kira saka saka kana. Njuk aku jeno. Timbul keinginan seorang laki-laki. Repa ki ngedok saya lagi ya. Rata-rata gagah sinji berkeinginan beristri lebih dari satu. Pak, nyak nanya, rata-rata seorang laki-laki itu ingin beristri lebih dari satu, betul amat? Saya tidak senok kerabayan. Kerabayannya mas apa? Kerabayan kepada istri tua. Cuman keinginan. Tidak semua keinginan itu harus diwujudkan. Api penyebab nih dua hal. Ibu, buat istilah dikatakan, Mbak ya, rumput tetangga itu lebih hijau. Jukuk ni tetangga lebih jimbung, lebih hijau. Maka risok kambing di ngulam lepas langan. Mengapi penyebab nih? Dua kemungkinan. Saya pertama, pemilik kebun mak ngurus ke kebun nih. Saya kedua, atau kebun nih jejeno ada tuyun kok mawek diguna kok nih semesti nih. Maka nih ragah-ragahnya termasuk saya lumrah king liak bebai sikop gering itu manusiawi. Ya aku ditanya Umi ni candi laman ngapa ke ketiragah no king liak bebai sikop gering? Oh gering aku ragah ngeliat bebai sikop mak gering, tetapi sekedar gering tidak ingin memiliki. Ya sekedar ngeliat Dewi Persik gering, ngeliat Julia Perez, aduh almarhum ya, kita nomak nian gering lagi nyak kok ngeliat Julia Perez. Luar kan jadi rangka nih. Ngeliat bintang film karena kecantikannya suka, tapi tidak ingin memiliki. Mengapi bang tidak ingin memiliki? Pak negam haga ya, kung tentu tian haga. Kitian haga mana apa? Nah sana dipertimbangkan. Agak ngoyun ko tangguh. Nah, maka jangan salahkan laki-laki. Kadang-kadang tidak semuanya salah laki-laki. Bebai ini dua mama agak ngurus kan nih. Makanya sejak kering ini ngeliat biduan yang gila mesikop goyangan ini Yahud. Bu, ibu pernah ngeliat biduan ya? Pernah? Bapak pernah ngeliat biduan? Selintas dilihat jak sikop nih jak istri kita. Ki bebai neramagai njuk biduan, gegoh kon pupuk nih njuk pupuk nih biduan. Perhatikan Pak, sekali nyawer pira? 50.000. 50.000 sekali nyawer ibu. Bu, kak nyawer di nari ya pira pagua ini tian. Nari gawah ya. Pira duit nih bu? 50. 50. Ajo ibu-ibu malam Jumat aduh kusuk meleluk unjuk pak urap ya. Buat disawer tan 50.000 bu. Ngebani biduan di duit ni lamun sepacakak nari gawang bayar 50.000, bedak ni tan pulau-pulau senjuk laci udi mawah warna ni hak coklat satu warna, mawat bu warna-warna bedak ni bidu di merah, kuning, kelabu, hijau muda dan biru. Unyi ni wat minyak rom ni kena muneh, saya dihadap sumang, saya dibah kelupah sumang, saya bisa sumang minyak ni. Makanya kada kedik bidu ni semua apa dimbau mana saya dijak sumang minyak ni semua diminum lah, kajong neram model pipa saya kantong kan. Pira gani pipa saya kantong lu ni bu? Pira? 5.000. Agak ngeharap pegoh jama biduan. Pipa saya 5 ribuan udah gila, Pak. Paham? Bedak saya pipa 5 ribuan saya sengkantong anu di, ya ti bedak kan reno. Jusung jak BH di media ti bunceng bumotor di kudan, agak kondangan media sampai dia belah titiup angin. Bawek kok ngelekok di biham. 5 ribuan tu di. Awak kepacaran ram nyimak kering lihat bubai ram. Tapi dengan catatan ibu, kira du dibelikan ni ulun tu dibelikan ragah ni. Kira du dibelikan suami alat kemeno dipakai di hadapan suami. Iya, gua nggak mau keti. Aja mawat tipa kak keji dan tipu sikop-sikop. Namun pak ragah ni mawat pada cuk nginong ni lagi. Api ku di kakak mu ku di. Oh bang, hak du sikop ni. Mani budandan. Kawan panas tuh kan dia. Ibu, paham? Kemak ni ulun ni tian yang ngelirik-ngelirik bidu mani kok dibeli saya dibeli kok mak dipakai kat luar gawah. Mada cok setuntongan mani ngeliatnya. Lagi liran di lamban, agi pijuk keji bebai-bebai. Istri kita kat di lamban budan dan merji mawat. Hah? Subhanallah. Mahak bu bedak mawat. Mahak bu gincu mawat. Mawat bu minyak rum mawat. Oi, bedak senatang beli ni, mani ragah nama makan ngeliak ni. Minyak rum no mani tenaga ngarok imbau ni. Ajo giliran di lamban. Subhanallah. GPU, Apikson, Salompas. Maka ragah ni ngekui-ngekui ulu ragah ni dipa bedak si tembeli ko nambi. Dipa minyak rum si tembeli ko. Bang dipakai ke agak kondang turun di hadap ram. Apa ni bebai? Hai ustaz. Iki nak minyak rum pakai tan juga. Gelang ni jelma ketohan. Ikin ke hobi handa wek tekan ni. Pandai yang ngam mabuk. Kena ya ketohan kan ni tan juga. Faham ibu? Faham? Api semada cok di bebai ram. Api semada cok di istri kita. Jajak kon gambar ni, jajak kon video ni. Api semada cok ditiru istri kita. Gaya biduan yang mana yang masuk ditiru tan? Unyin dah cok ditiru tan. Dah cok ketiniru gaya ni biduan nama ibu. Dah cok kan? Nah seno jajak ko jama suami kalian. Harsulakum halal. Boleh kau datangi istrimu itu kapan saja, dari belakang bisa, depan bisa, duduk bisa, berbaring bisa. Tapi lagi dedulik, tak bisa ni lagi. Yang tidak boleh itu kuruk kang dapur. Namun henus, pandai henus mama. Nah, mak ngasih haram ki kang dapur. Selain itu boleh. Asal dang kak waktu puasa ananda berdua. Ki bulan puasa mak ngasih dawah ni gawo. Kidang ki adu lepas geduk ngasih. Pak seno pebuka mak jadi masalah. Iya. Ya tos geduk duk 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 duk. Allahu akbar ani maghrib. Hayak degeluk Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Buka ke seno apa buka boleh. Azadang lupa megerip gawoh. Yang ngalih kebuka peria. Itu yang dimasuk ladang. Ananda berdua, Khairil Adinata dan Yulida Leza, dan bapak ibu sekalian, pada saat sang laki-laki, pada saat sang suami menerima, aku terima nikahnya, menerima nikah istrinya, saat itulah pada hakikatnya seorang suami menerima seluruh yang ada pada istrinya. Dan menerima kelebihan gawah, tetapi semua yang ada pada istrinya harus diterima. Gegoh neram ngebeli kebun di jeno pak, ki neram beli kebun kelapa lain kelapa ni gawah siaga tidinyak kon, ki ngebeli kebun kopi lain kebun kopi ni gawah siaga tidinyak kon, lain batang ni lada gawah siaga tidinyak kon. Unyin ni sepasewat di tanah seno bak neram wat uwi di sana, wat halupan di sana, wat serom di sana, wat bahla, wat ulai segala macam di dalam kebun no. Seno kadu bak neram unyin, mani di tanah neram. Paham? Indah. Ananda berdua, Khairil Adinata dan Yulida Eleza, kalian berdua ampai pandai si semu ni gawah. Saya ragah ampai sepintas siapa sebetulnya istriku, mereka berdua belum tahu. Tanah gawah pokoknya terbaiklah, kong keliaan kurang nih. Khairil Adinata, jangan kau kira istrimu itu sesempurna yang anda bayangkan. Yulida Leza begitu pula, jangan harap suamimu itu sesempurna yang anda bayangkan. Semakin saka ketiwa pujama dalam suatu keluarga, semakin lamun kekurangan pasangan anda akan terlihat. Sekam menanyirang. Ya ki lagi muli meranai. Mak halawiyah, halau hati, mau ndok tahok-tahok ni ngadu ngajong karena asli ni keliaan. Maka akan timbul istilah, oh ternyata seperti ini. Akan timbul kalimat-kalimat keluar dari pasangan suami istri. Kirani bang juk reji, penyanaku reji. Begitu seno ngelagok-ngelagok dengan kekurangan. Ki lagi muli meranai, unyin ni sempurna. Seluruhnya disembunyikan. Seharusnya adu ngajong seno karena seluruh kekurangan-kekurangan itu disembunyikan seperti orang masih pacaran. Dang ti luar ko tahok ni, dang ti luar ko sejahan. Ampai dah hidup saya agak sakinah. Kemudian api lagi dalam Al-Quran dikatakan hunna libasul lakum, bahwa istri-istrimu itu adalah pakaian bagimu. Hei para laki-laki, istrimu itu pakaian bagimu. Wa antum, dan kamu sekalian wahai para laki-laki, libasuhunna, pakaian bagi istri-istrimu. Apa gunanya pakaian? Yang pertama adalah untuk menjaga kehormatan, menutup aurat. Bapak Ibu, halo, neram diregakon masyarakat oleh napi, oleh nikawai neram. Kinya mak bu pakaian reji mak dorau ke ustaz. Betul non? Kidang maniti liak maka sorban. Kutupung ni hendak maka jang ustaz. Karena pakaian. Istri kita itu pakaian, menjaga kehormatan. Maka ibu-ibu, wahai ibu-ibu sekalian, jaga kehormatan suamimu. Ada kekurangan suamimu, dan tingong kon, sembunyikan rapat-rapat. Sampai juga apa menyembunyikan anak neramdang pandai kekurangan suami ini. Anak neram dang pandai kekurangan bapak nih. Kidang seorang perempuan paling bangik kira do sakit hati, saya paling bangik ngingokon kekurangan ragah nih. Sampai kehatian jama anak senangan bapak mu nomak kebenaran. Dang ki ditiru bapakmu. Ki ina ni do cawarno jama anak ni, anak ni maaf ya nurut jama jama bapak ni. Ki mak ni gak ngalang. Dang ditiru bakmu ni. Dang diturut bakmu ni. Sangun mak kebenaran bakmu ni. Mani hanya masalah sesaat. Luar runyin cimak malau. Kitumbai ngadu jama kakak ni kebelah. Kakak harap sakit ni nyak koji hori. Ngadu jama kakak. Tanah mang dok kakak-kakak lagi Facebook bermain. Ya tiri gue cutik mulai update status. Alangkah kejamnya di kau. Mana kata-kata manismu dulu? Ternyata semuanya palsu. Update status sang dunia pandai neram jak rigu. Tapi lagi kan ngelok aku gelar-gelar binatang. Seraga ngucapkan kaci, si bebai ngucapkan babui. Mohon maaf, buat saya sampai juk kena. Babui ni ku, kaci ni ku. Padahal langkah teluran ni jadi kaci rek babui ni. Lebih jak teluran ni mindai luat, sesumpian luat, kaci rek babui sesumpian. Makanya kiaga rigo agak kehatian pak yagang luar ko gelar-gelar ni binatang dang nyepok saya paling jalah binatang ni kan gelar leh nak kacirek babui gawah binatang di dunia ni. Wek kuda, wek burung, wek kambing, tapi nyin perlu milih kacirek babui. Ya bu ya, dang hak kaci ni ku babui ni, sampai kuda ni ku. Nah, kan mekuat juga kan maksudnya. Dipilih siapa menjaga kehormatan. Kemudian yang kedua apa gunanya pakaian itu? Masing-masing keduanya ada. Yang kedua menjaga dari keselamatan. Hingga rambu kawai terhindar dari angin, mawat gampang masuk angin. Kalau kita berpakaian mawat hak kena panas. Kina berpakaian dibingin ram mawat diserit agas, menjaga keselamatan tubuh. Maka suami istri harus merasa nyaman, merasa aman apabila di samping suaminya. Dan malah kerabayan anak bak mau dekat katong lah. Jadi mencinta kehagan. Begitu pula seorang suami apabila datang ke rumahnya dia merasa nyaman, mebuya gagah jak kerja, mulang mek di lamban, butungga jama seorang istri lebon buya nih, karena menemui istri yang solehah. Istri yang solehah itu apabila dipandang menyenangkan suaminya, apabila ditinggalkan dia menjaga harta suaminya dan menjaga kehormatan suaminya, menjaga kehormatan dirinya. Kiragah mak di lamban dang nguruk kon ragah barai. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Di pa bang, mak di lamban aja kok pai. Di dalam Islam itu tidak boleh. Paham? Harus bagaimana? Abang abangmu mak di lamban kong mulang, pernah sobok lagi. Jangan dibukakan pintu. Memang kami laki-laki ini yang memulai. Tapi siapa yang mau? Ki pak timuwakon ki mak haga jadi mawat. Tapi lagi sana zaman Facebook, setelah menikah Yulida, para ibu-ibu sekalian, janganlah memposting-posting di Facebook, di Instagram, di FB itu gambar-gambar yang mengundang komen-komen kami laki-laki itu yang tidak betul. Ajo ruyu sampai jak mandi, ajak budak begitu dipoto. Pas hari Sabtu muneh, status itu bah ditulis sunyinya malam ini. Buak lagi ruyus berbakas ini keng liak buak, keng liak buak ruyus ini mak bergawah. Injuk kucing ngeliak iwasin. Api lagi ibu-ibu jak menyampo. Terus terang ini ibu, saya katakan ini dari pengalaman dekat dalam hukum ni mak ngasih. Ampai jak mandi buak ruyus imbau sampo. Ngagah liuk. Ngagah ini ngeliat imbau parfum ni seorang perempuan, jak calak ni, jak kaci pemasu. Terus terang, saya laki-laki, sama kita ya. Nah, postinglah di dunia maya itu yang sama sekali kira-kira ni karena awek ngomen wan ini. Lakinya saya ngeliat komen jo kena. Aduh peruyu sampai jak bebedak begitu buat ni lepek kaki basah di komen. Sunyinya malam ini. Malam minggu sendiri lagi. Saya paling mudah ngebalasnya pi. Aku temenin mau enggak? Saya paling mudah. Paham bu? Ragah ini kadu ngeliat jo kena komen di Facebook. Demi Allah, yang paling menyakitkan hati seorang laki-laki apabila tidak dihargai oleh seorang perempuan. Maka mulang ragah mek lamban, sambut dengan ceria. Tidak boleh di dalam Islam ragah sampai mulang jak kerja, lagi badan lagi mebuya, memberikan kabar yang kurang baik. Kemawai agak lagat do ragah ke jono. Sangun badan lagi kepayahan, bebai ratong nyerita. Bang, anak kami ni jak rigu jam ada ari. Uri tipak-tipak bak ni kemak agak mak kok kusipak kuruk lamban candung lagi dia kemak njelujuk ni pai. Sabarkan dulu. Paham bu? Ragah mulang ti salam. Tanya agang minum bang, agang minum api agak bubalin pai, ki agang minum kanah kokok kowai, ki agak bubalin ni jamik kamar. Ajuan dukmu. Begitu bu. Jadi kijuk kena, walaupun wek tertarik jama yang lain, tidak tega untuk mengkhianati. Paham bu? Wanita yang solehah dipandang dia itu menyenangkan. Adinda Yulida dan ibu-ibu sekalian, dan wanita yang solehah itu bisa membedakan mana yang wajib dan mana yang sunat. Bu, seorang perempuan yang beribadah sunat yang tidak mendapat izin dari suaminya bukan mendapat pahala, tetapi kebalikannya malah mansa dosa. Ibu biasa sembahyang tahajud malam Jumat, kira agah ni mulang malam Jumat nangguhnya tahajud we bang, ikin tahajud jido wajib tinggalkan jak balak ni pahala ni nurut kon kicik ni ragah seno jak sembahyang tahajud di bingi seno. Yakin bu? Aduh pe membalak pahala ni mawek mebuya dibalak pahala ni. Api lagi ki baca-baca Yasin kemeno. Baca Yasin malam Jumat sunat hukum ni bu, dengis. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Kira ragah ni dikedengisan jak kamak. Ana ragah ni. Sadaqallahul azim. Tahu. Pak lagi satu ayat. Yasin wal Qur'anil Hakim. Sadaqallahul azim. Juk kena wanita yang soleha. Lainnya itu tiha goleh terus-terus juga ngeyasin. Lain wanita soleha juk kena. Jak balak ni pahala ni ngehelongkon hegol seno. Jak ngeneruskon yasin ni. Paham ibu? Paham? Paham? Nak kidang lain. Yasin wal Qur'anil Hakim. Aduh mahgol. Innaka laminal mursalin. Mahgol terus sampai tamat. Pahala ni jak lamun ni sedekah ngunut sehegol seno, jak nak suka Yasin. Karena seorang perempuan, seorang istri apabila diajak suaminya ke tempat tidur dan menunda-nunda ajakan suaminya sehingga suaminya tertidur, kanah bang, wal Qur'anil Hakim, kanah bang, sebab lagi namat kau ni sampai tikanyap ragah ni, maka perempuan tersebut dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala sampai suaminya bangun. Dan memaafkan kesalahan istrinya. Kedurhakaan anak jama orang tua itu dosa besar. Anak durhaka jama bapak, jama kedua orang tua itu dosa besar. Tapi dengarkan, Ibu, lebih besar dosanya seorang istri durhaka kepada suaminya. Jadi kedurhakaan istri kepada suami itu lebih besar dosanya ketimbang anak saya durhaka jama kedua orang tuanya. Tapi kalau seorang perempuan meninggal dunia sedangkan suaminya ridho kepadanya, apa ini Allah Ta'ala masuk membudah surga di Ibu. Tutuk-tutukon ragah jika Allah maweh agak nak senyadang mawan kidang ragahnya pun harus ngerti. Nah ya, dang hak maniwek tenyinta mulai kok wek nihan mak pernah pekerol mawek nihan wek cawa aja ma bebai ni kintu wek kak wek tenyinta gawo mama tak mejong banjar aja mak ngedok kicik bebangan wat nihan serigu mak setaguan ja anak pertama saya anak kepak mak nihan wek setagu-setaguan sekenyuhan terus. Kita anak dia boleh apa? Nduh pandainya ko. Ngobrol, dirayu. Jangan hilangkan sakinah, mawaddah, rasa cinta. Rasa cinta itu tumbuh kembangkan adin ananda berdua. Tumbai keterwa, oh tahun baru dek jalan-jalan. Ya. 14 Februari ya. Valentine bulan. Hari kasih sayang jalan-jalan. WA mak dibalas-balas telepon, ngapi dek mak dibalas mau ndak pulsa ko do. Kirim pulsa lagi burasan. Lah tano pernah dikirim bapak ni pulsa tano. Ibu, saya tumbai lagi muli risau kena kirim pulsa, turun tano risau dibelikan pulsa mamat. Awek lagi. Saya tumbai kat tahun baru janjian jalan-jalan Labuhan Jukung lah minimal lah. Favorit ni atau Tanjung Setia tumbai tano wek dibintang aku tian mamat. Mak lah. Maka seorang perempuan ngelanggok bang ngapi ya niku tumbai waktu tawaburasan nyak koji kak wa tahun baru di orang nyak ulang tahun dikeni hadiah dang mak ngedok puari ku budu acutik niku ratong ane tumbai lagi ku ngajong setelah nyak jadi milik moyang sah bang kemana lebon ragah agak tilawan joron api ni ragah ni haji dek songon kono dong cara ni saya tikeni umpan no di gila ni iwasi kum kena kawin kidang kira dalam belanga pingin tumpan-umpan lagi tinggal tikekai kekai. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang terakhir adalah cinta mawaddah ananda berdua, tumbuh kembangkan cinta itu. Gelar di HP dan terubah-ubah. Khairil Adinata wek nomor ni Yulida di HP mu wek. Api tulis ni Mak Yulida wek kan? Ayen, adik sayang yang tulis. Yulida wek meneh nomor ni. Api tulis ni. Api ditulis Khairil Adinata kena wek. Awek ya, abang kahut. Minimal wek kahut-kahut ni lah. Dan terubah lagi, karena ngedok anak saya dirubah ketik bak ni buyung dan dirubah. Tetap abang sayang, tetap abang kahut. Karena mune Khairil Adinata dang dirubah lagi. Istri mu ngedok anak karena bebai, dang dirubah mak ni upik, dang dirubah lagi. Tetap adik sayang. Periksa deh, bapak. Diperiksa nomor ni di HP kepada terubah. Itulah yang namakan mawaddah, cinta sampai tua. Terakhir, yang terakhir mawaddatan warohmah, dan dijadikan keluarga yang penuh kasih sayang. Bapak dengiskan Pak yang sudah tua-tua ini. Saya sudah tua-tua. Bu, ada masanya perempuan itu tidak bisa berproduksi lagi. Kiadu 40 cakak cuti 50. Nah wek wasane wek limit nih ki bebai. Kidang sekam bakasnya mawek ngedok limit. Maka wek cerita seorang kakek-kakek menghamili gadis, cerita ni lamun. Tetapi tidak ada cerita nenek-nenek dihamili seorang meranai mak ngedok. Artinya mengapi memang bakas ni dacok berjuang sampai akhir hayat. Itulah laki-laki. Maka kirigu jamaraga dang sekali-kali ngeluarkan kicik pantangan. Ulang konyak. Aduh, cerai kau konyak kau. Dang. Lain kiragah keti mawek hak kuawa. Mani mengapi lamun ragah malah radu nunggu kalimat seno. Sangun dipepenah dan ibu-ibu cawa jono. Cerai konyak. Sangun sako penah ni ko cawa jono. Satu. Cerai konyak. Ragah sangun menah kalimat seno. Rek uat saya lagi si menah ni. Bebai ngura saya. Di hak pasar ko di aduh menah seno sedo. Menah ibu agak cawa juk keno. Lamun si menah ni kalimat seno, bu. Faham? Dan ngeluarkan kicik pantangan ancak ngama kau. Dengis-dengis kau. Hitung-hitung nengis radio kau lah. Penah nah. Semakin hatang semakin helau. Semakin hatang suara ni semakin geluk belah baterai ni. Ha, kena kau. Penah belah baterai ni. Taruh ngalan anak-anak. Selesai urusan. Nah, warohmah, apabila masa mudanya tidak ada sakinah mawadah, jangan harap masa tua ni akan ngedok penuh dengan kasih sayang. Aduh Tuhan, mak ngedok api-api lagi, sekahutan goh lagi. Ya Pak ya. Buat istilah ni jelma Sunda, hayang mah hayang tapi lulus. Nyinta-nyinta kidang lulus. Kerannya no, hak mak keran ni hak mak mampet gah do alhamdulillah ke do Tuhan. Lancang gawah wai keran ni do alhamdulillah. Kini ke agati ditimbak ko. Aduh syukur sehat gawah. Nah masa tua itulah adanya kasih sayang masa tua karena ada cinta dan sakinah masa mudanya. Nah, mani gering nihan nganik kerepek punti gegetas. Jelma saya hobi nganik gegetas sedikit di Tuhan mak kena cok tikanik lagi. Kidang mania di jedok gering. Pak, bo. Sedikit lagi, sedikit lagi. Kidang mania ji hobi gering nganik gegetas. Ya radu Tuhan ipon adu rangoh disadaknya kaji Pak. Ya Allah, hara bangik ni gegetas ya. Dacok yang ngebayang kon rasa ni. Kidang kah disadak ono. Reno moneh kacang, ki kacang tumbai jati guring dacok dikanik ni. Turunipun nerangoh. Mamek dacok dikanik ni lagi. Kintu kah disadak ni gara ono sambil ngebayang kon rasa ni kono. Hara bangik ni je tumbai ya. Faham? Faham? Kidang kiamat gering mawek kok kebayang rasa ni. Faham Mat? Ibarat nangam ngodok motor rojek adu borak, ya Allah, agak dijual mak kuawa. Karena pi jasa ni tumbai. Muak ku merantau dia tumbai oleh ni motor rojek jeddo. Ngebani kebeli kebun. Oleh ni jeddo dia, ngebani kebangun lamban sini motor borak jeddo. Maka pak adu masuk dipakai lagi ya. Tipiwe. Tuyun kau paham bu? Paham? Sebetulnya mak pakai lagi. Kia tumbai lagi dia dipakai tanah do Tuhan. Sok ni adu mati ke belah. Pelak ni baling. Tapi lagi lampu ni adu pecah. Setang ni bingkong, mak jok dipakai lagi. Kidang mengingat jasanya. Itu yang disebut rahmah, rasa sayang ni, rasanya ah rasa mekahut ni. Mawek ku awal lagi. Tetapi jangan harap ada rasa sayang apabila masa mudanya tidak ada sakinah dan mawaddah. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, terakhir saya sampaikan jemaah ananda berdua, jiki sebagai hidup pandai. Jemaah saya makanai ini. Lagi muli-muli. Jangan khawatir kisah ngono adu ngodok jodoh dikhawatirkan terjadi perzinahan. Hanya satu-satunya alasan rabai kitu bang mawek kuawa kerabai naga oleh ni penyepok, yakin Allah Ta'ala sing ngejamin ni bahwa jelma seradu berkeluarga seno Allah Ta'ala mudahkan rizkinya. Jadi dang khawatir. Sekam-sekam setan ni adalah mantan-mantan raga api meranai pumalas sunyin. Tetapi setelah ngajong ditutup oleh keinginan, dan janji Allah Ta'ala ditepati pada saat itu, diberikan jalan keluar usaha yang baik. Meralang saya meranai mebatin di Meralang itu, mebatin waktu do aduh berkeluarga senodo. Jadi jangan khawatir dengan rizki tertunda oleh nih mani makong dok guai, makong makong dok penyepok. Jangan di situ apabila memang dikhawatirkan karena ya pacar-pacar, pacaran pacaran zaman tano mada cok halang lagi ki zaman tumbai anak muli dah cok tikurung, dikunci dija, kunci dija, aduh mada cok ngicik lagi aja, dikunci jak luar jak kudan kidang ngicik lewat HP aja, mada cok tikurung lagi. Hati-hati dengan pergaulan. Hadirin wa hadirat yang dimuliakan Allah, dan khusus kepada ananda berdua, mudah-mudahan yang saya sampaikan ini bisa bermanfaat kepada kita semua. Lalu jamaah Allah SWT, kita berdoa mudah-mudahan kedua mempelai ini dijadikan Allah Ta'ala keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, mempunyai anak dan keturunan yang soleh dan solehah, termasuk anak keturunan Ramko ini saya hadir di janji. Demikian yang bisa saya sampaikan, mohon maaf. Hah? Kudu amone anu ada api tangan Tuhan nyak ji, tugasku di janji ceramah kayak baca doa. Nah, yang ngucap pun ria, nah dan hak agak apa negatif, agak positif kok ngasih mune.